Tere, Tatsi ema. Olemas. Äkki midagi jääb aru. Hei, käe! Ta tavaliselt ei saa. Ilmselt on algatud, kui päevad siin. Selle unibetti. Ma ei tea, kes see kuulab. Mis nii väljaks oli? Muidus ma Nõmme BSC OlyBet juhtimas. Nüüd läheb tugevam. Keegi ütles ka millal. Ikka Roland. Dollaritega määra. Palju käes siis saab raha. Loodan, et see siis Tähendab siis Kriimur Sedrikult. Tähendab seda, et 5-1 on juhtumas Nõmme BSC OlyBet. Karistus Jaagil, Heiki Koks. Ma ei tea, ma ei näinud. Ära ei näe läbi tärele, need on tulele. On võimalik.